kwbang hana tongmani aboni bagwi husiar, husiar, husiar. State gov husiar, husiar, husiar. ADC hana tangwi samani bagwi abo chwng riwi manya. Abo chwng riliya, riliya, riliya. Abo chwng gosiya, gosiya, gosiya. Yakhe choba cholinai, cholinai, cholinai. Long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Mograi kamio kosok kusum khibnan jaga khaimano chwng riya, riya, riya. Mograi kamio kosok kusum khibnan jaga khaimano chwng rimaya, rimaya, rimaya. Chwng ri simaya, ri simaya, ri simaya. Tipra Motha ki jai! Bubagra long live! Bubagra long live! PK Hrangkhawl long live! PK Hrangkhawl long live! YTF long live! TWF long live! Tini chini khatungmani pandao joto bodol bodol phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Tipra Mothani tini khatungmani pandao joto bodol bodol phailai de. Chini loge phailai. Husiar, husiar, husiar. Manik Saha husiar, husiar, husiar. Biplab Deb husiar, husiar, husiar. Biplab Deb husiar, husiar, husiar. Jishnu Debbarma husiar, husiar. Sena rwgwlak. Rwgwlak, rwgwlak. Bini jaga sena rwgwlak. Rwgwlak. Tiprasani jaga segwi mangwlak. Tiprasani jaga segwi mangwlak. Tiprasani jaga segwi mangwlak. Amarpurni jaga segwi mangwlak. Nai nai tangwlak. Iya ke choba kotor chwlaiwlak. Borok logi phaibai de. Family logi phaibai de. Amarpur area ni Mograi kami ni je dabi sama lagi baba ya abo chwng rwgwlak. ADC amle kosok kusum khibnani bagwi chwng abono rwgwlak. Abo chwng gosiya. Mograi kami je kosok kusum khibna nai tongmano abono chwng kuno mote gosiya. Gosiya, gosiya. A hano riliya. Riliya, riliya. A hano riliya. Riliya, riliya. Norok hembo, lama hembo tong laikha. Tini oro chwng chini Teliamura block ni wngwi, hasteni sara Tripura o no kaisa chini Tipra Mothani protibad misil khlaijak tongo. Hwnkhe chwng bo haino chini block ni wngwi chini o district hati o chwng khlaijak. Kok khlaimani kokthai wngkha obono chini Amarpur sub division Mograi kami o chini Tiprasa rokni jaga no segwi aro kaisa dustbin manwi kosok twlangwi aro khlainani bagwi je chaitokmani, rajya sarkar je chaitokmani, aboni protibade chwng oro khlaijak kha. Tei haino hai obono chini Tipra Mothani wngwi tei ho hasteni joto Tiprasa rokno thansa khaiwi obo hai khe chwng bwskango teibo ma koknai. Tei tinini o protibad misilni twino, protibad misilni bisingtwino chwng rajya sarkarno husiar rio, jodi bwskangni somoyo bwskango obono jor jobordosti khaiwi phan kwrak bai borok jodi teisa jaga segwi o manwi kosok khibinani jaga khlainani jodi chaithokha hwnkhe chwng sara Tripura no teibo andolon kotor wngnai. Tei o andolon kotoro chini o hasteni jotto Tiprasa rokno chwng teibo kwrak khai andolon ongkhor twi hwnwi chwng kobogo. Chini block ni tei chini district ni wngwi tei chini bwrwi motha YTF ni wngwi kobogo. Tei haini bagwi tini oro jara phainai norok jotono nukkhna, jara nai tongnairok, chwng watwi bising, watwi no watwi hiya, pherang kokmano pherang kokya, hinwi abswk khaiwi chini Tiprasarokni je odhikar, chwng je tongthai chathai tongwi chanani, chini jibono kusung kusung tongwi chanani, o jagano sekmanino chwng gosinai maya. Aboni bagwi tini oro chwng watwi patwi phano chwng jotono kuthum laiwi kaisa misil ma khlaikha. Acha, nini barja tabuk boro tong? Ani hingkai tabuk Teliamura Block Committee ni Working President, ani bumung hingkai Uttom Debbarma.